Oke, halo, kembali lagi dengan saya Zain Doleran. Oke, mantap jos. Dan pada video kali ini saya ya pada hari ini garansinya bulan 9 2025, baru bulan September kemarin kayaknya ganti ya, ada trouble ya, tepak nggak awet aja sih ya, merek-merek itu. Oke, kita lanjut langsung pasang SSD yang baru ya teman-teman. Oke, kita pasang. Oke, kita pasang bautnya dulu. Oke, sekarang kita akan install Windows 10 ya. Oke, dikarenakan speknya udah mumpuni, Core i3 dengan RAM 4GB dan SSD, langsung kita install Windows 10 saja biar untuk kebutuhan zaman sekarang ini nggak ketinggalan teman-teman. Oke, kita tunggu sampai masuk ke install Windowsnya.
setelah dipartisi, sekarang kita tunggu proses installnya sampai selesai ya teman-teman, dan nanti kita akan lanjut setelah installnya semuanya selesai dan kita compare gimana speednya dan kecepatan performanya setelah diganti SSD untuk laptop jadul Toshiba seri C600 atau C800 ini. Oke, langsung ke video selanjutnya. 346 menit kemudian. Oke teman-teman, udah kita lihat tadi bootingnya cepet banget ya, sekitar 18 detik karena sudah diinstal semua SSD. Dan kita cek di sini ya, di sini terinstall Kingston ya 240 GB. Karena kalau udah SSD pasti performanya sangat-sangat mantap, karena kalau udah diganti SSD dengan spek yang udah mumpuni, jadi dia bisa mengimbangi ya teman-teman. Kayak kalian lihat Core i3 RAM 4 GB aja udah bisa seenak ini atau mungkin seresponsif ini ya. Nah, buka Chrome ya langsung buka Word. Oke. Nah, oke Google Chrome saya langsung buka. Soalnya kalau Core i3 di upgrade ke SSD meskipun gen lama, dia tidak membebani CPU-nya. Nah, CPU-nya dia akan normal-normal aja. Sekarang kita buka Excel, Corel, langsung kebuka ke Corel, Photoshop. Nah, oke bentar. Oke, sekarang kita coba buka Photoshop dan Corel ya. Kita lihat ya CPU-nya cuma bekerja sedikit dan wow, bisa langsung terbuka. Jadi ya seperti itu untuk teman-teman yang mungkin punya laptop spek minimal Core i3 entah itu Gen 3 atau 2, masih bisa worth it di upgrade SSD. Dan sekarang akan aku coba ini Crystal Disk ya, kita coba tes. Oke, di sini sudah kita benchmark ya, SSD Kingston ini readnya bisa mencapai 560 Mbps dan write-nya sekitar 500 Mbps. Jadi sudah lumayan oke dan lumayan kencang juga untuk SSD SATA dan spek seperti ini ya. Dan jika ada yang mau ditanyakan untuk rekomendasi SSD atau tempat dimana belinya, silahkan komentar di video ini. Dan bagi ada yang mau tanya-tanya silahkan komen juga. Oke, sampai jumpa di video selanjutnya dan jangan lupa di share dan subscribe channel Zoom Delorean. Oke, biar ditambah semangat upload kontennya ya. Oke, sampai jumpa di video selanjutnya. Salam ya mas, bye bye.